Tau qhov no mus mas, tau qhov no mus, kuv yuav hais txog niam tais yawm txiv tos vauv mus hu me nyuam plig. Niam tais yawm txiv tos vauv mus hu me nyuam plig mas yog peb Hmoob Xeev Khuam mas peb thiaj coj txoj cai ntawd na. Nyob rau lawm qhov Hmoob Xeev Khuam mas nws txia mus thwm Hmoob Vias Cas lawm, teb chaws Nplog na. Ho nyob rau lawm qhov no mas tsis yog Hmoob Xeev Khuam tawm los mus no mas lawv tsis ua na. Qhov lawv tos ntxhais vauv mus hu me nyuam plig ces yog vim yog kev hlub na. Kev hlub yog li cas? Hnub no vauv lawv tos yus mus tis npe lawm, tis npe laus lawm ces yus yuav tos vauv tuaj coj me nyuam tuaj hu plig ua kev zoo siab rau ntxhais rau vauv tuaj nyob ib hnub tham ib hmo. Ces kev tos ntxhais vauv no lauj no mas nyob peb teb chaws Nplog no ntau qhov lawv tsis ua ces lawv hnov lawv yuav luag luag thiab tab sis thov nej txhob luag. Qhov no yog kev kawm, nej nyiam los ho kawm, tsis nyiam los kom nej ho hla dhau plaws mus. Es nej txhob thuam nawb mog kwv tij Hmoob. Kuv tsuas yog hais qhia kuv cov xeeb ntxwv tom qab xwb, es kom cov xeeb ntxwv kawm tau xwb. Niam tais yawm txiv tos ntxhais vauv muaj ib zaug xwb na. Tsis thooj li uas ntxhais vauv tos niam tais yawm txiv muaj ob zaug os. Li ntawd, niam tais yawm txiv tos ntxhais vauv mus hu me nyuam plig. Lawv tos, lawv tuaj txog, tuaj rau cawv hais tias hnub no yuav tos ntxhais tos vauv tuaj mus nyob ib hnub tham ib hmo, es coj tus me nyuam no mus hu plig no. Muaj ib txhia mas tsis nkag siab mas lawv coj tus hlob xwb, tab sis lawv yug tau tsawg tus yuav tsum coj tsawg tus, niam tais yawm txiv yuav tsum tau yuav npaum ntawd ces khaub ncaws rau cov me nyuam ntawd mas thiaj yog cai os. Txawm mus muab quas kiag yuav rau tus hlob xwb tseg cov yau no mas tsis yog na. Muaj ib txhia mas yuav rau tus hlob xwb os, mas yuav tag nrho rau cov me nyuam nws muaj tsawg tus yuav tsawg tus mas zoo dua. Mas tos mus tis npe ntawd mas tsis muaj tus npua, tos mus hu me nyuam plig ntawd no mas tsis muaj tus npua me na, tsuas muaj tib tug loj xwb na, qhia rau sawv daws. Muaj tib tug loj muaj ib khub qaib hu plig xwb. Thaum tos mus txog ces mus ceem cawv tag kis sawv ntxov ntawd haus thawj thawj kob cawv txum pib khob thib ob, ces tsuas ceeb toom rau ntxhais vauv rau vauv hais tias hnub no yuav, qhov no mas yog hais raws li qhov uas kev cai tshiab es cov hluas phaj li tshiab es npav yooj yim xwb na. Kev cai tshiab ces thawj khob ces txum pib os, khob thib ob ces peb pam cawv rau ntxhais txom vauv hnub no yuav tos cov me nyuam tuaj hu plig. Ceeb toom ntxhais vauv paub li no, ces haus cawv tshab na, ces khob thib peb tuaj ces cia li thov kiag tus coj cawv ntawd kom mus hu plig xwb os. Tus coj cawv no mas yog ntxhais vauv, yog niam tais yawm txiv tos ntxhais vauv mas ntxhais vauv tsum nrhiav ib tug mus nres cawv, mus nres cov lus ntawd no mas tus ntawd yuav tau hu plig, tus ntawd yog koj txawj ces koj hu, koj tsis txawj ces koj tau rau cawv mus thov lwm tus hu. Tiam sis yog koj rau cawv mus thov lwm tus hu mas peb Hmoob li kev cai nim no mas cov hluas tsis nco qab lawm, koj thov lwm tus mus hu no ces ib chim koj tau hlais ib suab nqaij rau tus txiv plig ntawd. Ho txog qhov cev coj cawv no lauj no mas nim no muaj ib txhia qe qe dub lawm. Tus coj cawv tom ub, niam txiv tom ub tus coj cawv na, lawv muaj ib suab nqaij rau ua kev phooj kev ywg rau yus. Ces yus tom no muaj ib suab nqaij rau tus coj cawv ntawd muab rau tus mej koob tom ub, tus niam txiv tom ub ntawd. Tiam sis muaj ib txhia ces muab rau lawv khaws ces lawv cia li tsis xa na. Mas yuav qhia rau nej cov tom qab nej txhob ua li no, kuv ua no ntau maim tau tias qe dub los yog. Ib chim muab suab loj lawv coj mus pauv suab me, ib chim ces tus tias tus tom ub, cua tom ub muab ib sawb, lawv tom no tiam ib sawb ob sawb, txog kawg lawv xa ib sawb xwb. Qhov no mas nws tsis yog cai lawm na. Twb tsis yog koj tsev no muab ob sawb ne, ib sawb yog tus cua tod ne, es tus coj cawv tom ub tuaj ne muab ne, ib sawb yog yus tus uas thov yus tus neeg hauv tsev no muab ne, ces ob sawb ne xa kom tas mas thiaj yog kwv tij os, cov me nyuam tom qab os. Mas kuv yuav qhia rau nej li no, ces yog tos niam tais yawm txiv tos yus los no ces koj tsuas tos ntxhais vauv tuaj tib zaug xwb. Tiam sis thaum nce rau saum hu plig ntawm lub rooj me ntawd tag es tua tus npua loj hu plig tiav tag ntawm tua tus npua loj lawm no mas yuav tau haus khaub cawv tias thawj zeeg cawv no yog cawv txum pib. Cawv txum pib yuav tau hais tias, maim tau hais tias cawv ceeb toom rau cov tuaj zaum saum lub rooj yom. Pib cawv txum pib tawm tuaj lawm na, hais rau nej sawv daws leej twg muaj nyiaj muaj txiaj, muaj raj muaj ncas muaj khoom zoo dab tsi muab los peb khaws cia os, chim tau dej tau cawv ploj peb tsis lav os no na. Qhov ib, qhov ob tuaj ceeb toom nej sawv daws na, hnub no tsis yog tsev plaub tsev ntug, tsis pub nej hais plaub hais ntug, tsis pub kev sib tshawj sib chim os, sib nciab ncaug na, leej twg ua li no peb rub tes nraum zoov na. Koj yog tus hauv paus cawv koj tau haus no thiaj yog cai os. Ces ib chim lawv ua txhaum ces koj cab tes nraum zoov tau os, koj twb ceeb toom ne, thiab koj nplua tau os. Ces hais txog kev coj cawv ces nws muaj li no. Ces dhau qhov no ces cawv txum pib tag ces cawv qhib rooj, cawv poob plag, cawv sam tsum, ces yuav ua tsaug os. Ces niam tais yawm txiv tos ntxhais vauv tuaj ces ntxhais vauv yuav tau ua niam tais yawm txiv tsaug. Ntxhais vauv yuav tau ua tsaug mas tus uas coj cawv yuav ua ntej na, ces mam los txog rau yus tus ntxhais vauv na. Tus coj cawv ua tag, es vib thi ntawm yus tus ntxhais vauv yuav ua lawv tsaug, ces yus hais li no, ua tsaug nawb mog, yus ua tus coj cawv ua ntej os. Ua tsaug mog, koj niam thiab txiv tus coj cawv nawb mog. Hnub no koj tsis cia li, niam thiab txiv txawm saib ntxhais vauv hlob hlob, yuav siv tsiaj siv txhu, siv nyiaj siv txiaj siv dej siv cawv, tseem yuav muab tsoos muab tsho rau, qhov no tsis tau yog muab tsoos muab tsho, muab siv tsiaj siv txhu siv dej siv cawv nawb mog, es ua tsaug nawb. Koj hais li no xwb. Ces koj ua tsaug tag li no tshab plaws mus ib ncig ces ib pliag lawv muab tsoos tsho los rau ntxhais vauv me nyuam. Ces yog tus coj cawv ntawd ua tsaug lawm ces koj yuav tau ua tsaug thiab. Koj ua tsaug tsis cia li nawb mog tus coj cawv na. Niam thiab txiv tsis cia li tos tos ntxhais vauv tuaj, tseem yuav muab tsoos muab tsho rau ntxhais rau vauv thiab li no. Koj yuav ua tsaug, koj tsis hais ntau hais tsawg tsawv los tau. Ces koj yuav ua niam thiab txiv tsaug tib si ua tej dab laug, ua tag nrho cov nyob hauv tsev hauv cov zaum lub rooj ntawd tshab plaws los mus tsuas zam koj cov xwb. Los mus txog rau nus tij nus kwv, niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm tib si ua nej sawv daws tsaug. Tsis cia li nej tseem yuav muab niam thiab txiv tos ntxhais vauv tuaj nyob ib hnub tag ib hmo tseem muab tsoos muab tsho me tub me nyuam thiab no. Ho muaj ib txhia mas lawv npas yooj yooj yim na, lawv tias tib teg luaj xwb na no ces koj tsuas ua tus thawj tag ces ua niam ua txiv xwb na. Ua tus thawj coj cawv ntawd tag, ua tsaug tag tus ntawd ces koj ua niam thiab txiv hauv tsev tsaug. Tag nrho ces koj cia li tej loo sab pem, tib lwm cov laus sab pem tag nrho. Tag nrho cov niam cov txiv niam hlob txiv ntxawm, tag nrho kev neej kev tsav sab pem. Tsis cia li saib siab rau ntxhais vauv, tos ntxhais vauv tuaj nyob ib hnub tham ib hmo, tseem yuav qhwv lub me qe thiab nawb mog, ua nej sawv daws tsaug. Tig loo rau sab nrad tag nrho nus tij nus kwv, kev neej kev tsav na. Tsis cia li nawb mog. Nej tsis tos ntxhais vauv tuaj nyob ib hnub tham ib hmo, tseem saib siab rau ntxhais rau vauv, tseem yuav qhwv lub me, tseem yuav muab qhwv lub me qe thiab los muab tsoos tsho thiab no rau me tub me nyuam. Mas nej cais kom muaj muaj quag na. Thaum yog tsoos tsho no mas hais tias tsoos tsho, thaum yog qhwv lub qe no mas hais yog lub qe. Lub qe no mas nws zoo li no thiab os. Yog hais tias ntxhais vauv tos niam tais yawm txiv tuaj no ces koj muab tua npua rau niam tais yawm txiv noj ntawd mas niam tais yawm txiv yuav muab tau muab ib nyuag xees nyiaj ob nyuag xees nyiaj coj los qhwv lub qe rau me tub me nyuam, ces koj yuav tau ua tsaug qe na. Ho yog koj tos niam tais yawm txiv tuaj, niam tais yawm txiv tos yus mus es mus hu me nyuam plig no ces niam tais yawm txiv lawv muaj tus npua lawm ces koj yuav tau muaj qhov nyiaj qhwv qe rau niam tais yawm txiv ntawd ib ob nyuag xees nyiaj ntawd. Ces koj yuav tau muaj nyiaj li no rau lawv ces lawv yuav ua tsaug qe no na. No mas qhov no mas rov qab qee qhia rau nej cov me nyuam li no xwb na mog. Hnub no muaj no ntau yam tab sis kuv yuav tsis hais tas. Kuv hais li no xwb, tus twg nyiam mloog los kuj ho mloog, tus tsis nyiam mloog los kev neej kev tsav hnov txhob thuam thiab. Tsis nyiam mloog los koj hla dhau plaws mus yeej tsis ua cas. Qhov kuv hais no kuv tsuas yog hais rau kuv cov me tub nyuam kawm yav tom qab. Ho tias tej kwv tej tij tsuas yog tus Hmoob no leej twg ho xav kawm no los kuj khaws coj mus kawm. Tsis xav kawm los nej txhob mloog na mog kwv tij, es nyob zoo sawv daws, sib ntsib dua nawb.